I̱ jɛ gɛr ala page kɛ jɛ jɛnɛ. Mɛn bi go̱o̱r nɛmɛ jɛn profile, bi wä kä three dot mɛ, three dot bi tuany. Three dot dɔŋ mi kui̱ jam mɛn screenshot bi kulɛ nɛn. Kiɛ mi ci jɛn bä, jɛn ni three dot gua̱a̱th mɛ, lan mɔnɛ jɛn bä tuany ɛnɔ. Okay. Bi tuany lan nɛmɛ. Mi ci tuany, bi ji̱ nuŋ nɛmɛni, bi ji̱ nuŋ kɛn titin ti gua̱a̱th mɛni. And then bi ben gua̱a̱th mɛ, nɛmɛ, turn off professional mode in tämɛ. Mɛn lo jɔk bi kulɛ nɛn mɛn lotdä. Gua̱a̱th mɛ di nɛn nɛmɛ la cɛlɛ lo page ɛ tɛ already, ɛ page. Bɛ jɛ turn off, so bɛ jɛ kulɛ nyuɔthi. And duɔp bɛ turn off bɛ jɛ nɛmɛ, nɛmɛ bɛ tuany. Ɛnɔ, kuat tɛn jɔw fa kɛ kɛ go̱rɛ bɛ nyuɔth ni duɔp dan di professional, di jɛ turn on kɛ jɛ la professional mode. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ, can mini. Ɛn tämɛ, nɛmɛ cɛ bi lɛ la page ɛn mɔ bi follower ti dee bikɛ rɔ̱diɛn woc follower ti gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Hold on. Guic jɛ mat ŋuɔ̱tdä. Okay. Okay. Ya, ɛn tämɛ ci nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ nyuɔ̱th ni friend kä rɔ̱diɛn, lo cɛ jɛ turn off. Ɛn tämɛ bɛ ku turn on, ɛnɔ, duɔ̱p dan di turn on kɛ jɛ jɛnɛ. Bi wä kä jɛn three dot pay kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ, okay? Three dot ɛmɛ. Bi tuany, ɛnɔ, bi ben piny gua̱a̱th ɛmɛ, bi ben go̱r ɛn mɛn da̱a̱n cɛ lɛli, jɛn nhial guɔm turn on professional mode, jɛn ɛmɛnɛ. Turn on professional mode ɛmɛ, professional mode, jɛn bi tuany ɔnɛ, kɛ go̱r jɛn wä, jɛn ɛmɛnɛ, ɛnɔ. Jɛn da̱a̱n go̱r ni wä bi lɛt kɛ jɛ, ciɛ jɛn. So, bi ŋa̱c ɛn wä nɛmɛ, jɛn da̱a̱n bi tuany, bi cu tuany kä puɔ̱ny ɛn profile du. Bi cu ben gua̱th nɛmɛ bi turn on, bi lɛl turn on, bi cu tuany. Ɛnɔ. Mi ci tuany bi ji̱ nuŋ ti kɔ̱kiɛn, thia̱kɛ lɔŋ cɛ thuɔ̱k bi lɛl yɛ next. Ɛnɔ, next. Thil diɛn mi lätdi. Ya, public suggested. Anyone can see, okay? Bi lɛl anyone can see. Bi lɛl a public kɔ mi ci duɔr ci la rɛc. Ba jɛ nɛn nɛ dial. Bi lɛl next. Ɛnɔ, bi confirm, okay? Bi confirm. Ɛnɔ. Then, gua̱th mɛ star ŋuni, all that mi ci, like, wee dan, dɔŋ di, min di go̱ri bi lätdi kä bi cu tuany nyɔk, bi lɛl next. Bi nyɔk tuany next. No, bi leave a math, kui̱ network, okay. Bi lɛl next, okay. Ɛnɔ, now, congrats, you are ready to start using professional mode. Bi cu wä kä go to professional mode, ɛnɔ, cɛ thuɔ̱k ɛ tɛ jɛn ɛmɛnɛ. Bi cu wä kä home, bi tuany home. Nɔ bi nɛmɛ bi cu tuany, this one. Bi cu nɛn tämɛ, cɛ jiök 572 kɛn follower kä, kuan 864 kua kɛ follow. Jɛn duɔ̱p dan dee page du dee jɛ turn on. Mi ci luɔc jɔk gua̱a̱th ɛmɛ, dee nɛn piny gua̱a̱th ɛmɛ ni wä cɛ lɛli. Turn off professional mode. Mi ci turn off nɔmɔ bi tin friend ku, nɛy ku dial bi kɛn friend ni kɛ jɛ ci kɛn bia follower, okay? Important part ɔ jɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱r nɔ nɛy ti bika ŋuni, bika your followers, okay? Friend ni pany ka thin, so you add more. So jɛn dan ɛn go̱o̱r nɔ ɛn ɣöö dee nyuak a ji̱ kɛɛl, bi cu go̱o̱r nɔ ji̱n, bi nyuak a rara diɛn bä, ɛn ni jɛn ko guɔr gua, ɛn ni bia tek.